take it out and follow along as Please direct your attention to the crew in the aisle who are here for your safety and will assist you throughout the flight. Veuillez porter votre attention sur l'équipage dans l'allée, qui est là pour votre sécurité et qui vous assistera tout au long du vol. A safety features card is located at your seat. Follow along as we cover some important information. Vous trouverez devant vous une carte des mesures de sécurité. Veuillez en suivre avec nous les points importants. In preparation for departure, please ensure your seatbelt is fastened, your tray table and tablet holder are stowed, and your seat back is in the upright and locked position. En préparation de décollage, veuillez boucler votre ceinture, relever votre tablette, ranger votre support pour appareil et redresser votre siège en position verrouillée. Carry-on baggage must be stowed for taxi, takeoff, landing, and in-flight turbulence. Les bagages de cabine doivent être rangés durant la circulation au sol, le décollage, l'atterrissage et les turbulences. Use care when removing baggage from the overhead bin to prevent injury to yourself and others. Afin d'éviter de vous blesser et de blesser d'autres invités, faites attention lorsque vous récupérez vos bagages dans les compartiments supérieurs. If your portable electronic device becomes damaged, overheats, or gets stuck in your seat, notify a cabin crew member immediately. Si votre appareil électronique se brise, surchauffe ou reste coincé dans votre siège, avertissez immédiatement un membre de l'équipage de cabine. To fasten your seatbelt, insert the flat end into the buckle. Pour attacher votre ceinture de sécurité, insérez la languette dans la boucle. Pull on the strap to tighten. Tirez sur la courroie pour l'ajuster. To release, lift the top of the buckle. Pour la détacher, soulevez la boucle. Seatbelt and no smoking signs are visible throughout the cabin. La cabine est munie de voyants pour les ceintures de sécurité et l'interdiction de fumer. Please comply with these signs and crew instructions at all times. Veuillez vous conformer en tout temps aux voyants ainsi qu'aux consignes des membres de l'équipage. In the event of an emergency, you will hear a command to brace. En cas d'urgence, vous entendrez une commande vous demandant de prendre votre position de protection. Refer to your safety features card for your brace position. Consultez votre carte des mesures de sécurité pour connaître votre position de protection. There are 8 emergency exits. Il y a 8 sorties de secours, 4 window exits mid-cabin over the wings. 4 hublots de sortie au milieu de la cabine, au-dessus des ailes, 2 door exits at the front 2 portes à l'avant and 2 door exits at the back. et 2 portes à l'arrière. Locate your nearest exit and alternate exits, which may be behind you. Repérez la sortie la plus près ainsi que les sorties alternatives qui peuvent être derrière vous. If an evacuation is required, leave all personal belongings behind and follow the floor button to the nearest exit. En cas d'évacuation, laissez vos articles personnels à bord et suivez l'éclairage de plancher vers la sortie la plus près. If the cabin pressure changes and emergency oxygen is required, a mask will drop from the panel above you. En cas de changement de pression dans la cabine et de besoin urgent en oxygène, le panneau situé au-dessus de vous s'ouvrira et des masques à oxygène en sortiront. Pull the mask towards you to start the flow of oxygen. Tirez le masque vers vous et l'oxygène se libérera automatiquement. Place the mask over your nose and mouth. Placez le masque sur votre nez et votre bouche. Secure the strap behind your head. Passez la bande élastique derrière votre tête. Tighten the straps and breathe normally. Tirez sur les 2 extrémités de la bande élastique pour l'ajuster et respirez normalement. Secure your mask before helping others. Mettez votre masque en premier avant d'aider les autres. The plastic bag may not inflate, but oxygen is still flowing. Le sac en plastique ne se gonfle peut-être pas, mais l'oxygène circule. Please inform any crew